Yena saru ilaluibu khongwanungnu lanabu laining thau nungdu thangna paluibu sanayingna nakunbu ipuruini haijege tahuiruini khangjege arapadu udabu anapada leitaba chawu pipo naning ni sinna thungna leibani ko laining thau Mai tarang sing tarang atinga tarang nusit tarang malim leido khoksaba yena saru lalu batum na leibo tongan buktina leibo atinba taibang nungda leibani thawai haina kobani kolening thau Tamjau Kanglian Sathoba Yeno Tugli Pai Riva Chevi Naudin Horiva Janga Sangol Thau Riva Hayek Tava Uivu Amomangan Kai Riva Hungna Ningna Nauni Taibang Loksing Mairani Ku Lining Thau Leba Maiba Kurai Tangba Nithau Maiba Shirai Tangba Khwang tara lundunu pungning leran yadunu nanay nabu khuram jay thamoy kundu pusin jay ku laining thau Konsing sana piwarin sana mahi ngawarin puhin sana walay jarin sana pambal mahirin Sandung gidi mariwa Ngasi yaifraba numit asida kumja kaya matam kaya kaya kupna khantaraba matungda ipa ipugi khubam asumba lambida haninkhre akhoi ming oina panjarabada matam amagi akhoi tamamada amangam leina leiramba tharam kya angamba toramba naigi thok to hiramba naida tengwang wiramba asigi ka narek lakongwi mangang ki Jaslan namadi kugi ladar pung mangang iki paiton loinana kugi dumsa kugi mala habidi angom jikta tilabi ladalapam sagaida angom jikta tilabi kugi dumsa kugi mala kubi kugi mungsigi ngasi yamna kupna kugi kakasina yamna khantaraba tam haitaini yam kupna khantaraba khallaba tungda sahi kya gi mamangdi habidi ikhoina poktriŋi matamgi mamangdagi admai khallaba tungsida asumba karino habida phajana ningthima mutana khanglaba matungda